mort de Jonathan, fils de Saül. La scène représente un champ de bataille jonché de morts. Il est nuit. Jonatas, blessé, soutenu par un vieillard, son écuyer, entre par le côté opposé à la scène. Où sommes-nous, Esdras? Où conduis-tu mes pas? Laisse-moi. Tous tes soins ne me sauveront pas. Mon sang coule à long flot, mes yeux s'appesantissent, et mes genoux sans force, à chaque pas fléchissent. Rappelez, ô mon fils, un reste de chaleur. Ne tombez pas vivant dans les mains du vainqueur. Encore quelques pas. Ma force m'abandonne. Sous la main du trépas, mon cœur serré frissonne. Sans effet, je succombe. Oh, mortelle douleur. Il tombe, et je n'ai pu prévenir son malheur. À mon maître expirant donner des soins utiles, qui d'un fardeau si cher charger mes bras débiles. Ah, l'heureux vieillard, loin de le secourir, hélas, à ses côtés tu ne peux que mourir. Écoute, cher Esdras, ma dernière prière. Si cette nuit fatale, épargne-moi mon père, raconte-lui ma mort, dis-lui que Jonathan n'est pas tombé sans gloire en ses premiers combats. Dis-lui que pour David j'implore sa clémence, que le Seigneur sur moi venge son innocence, que je meure sans me plaindre, et qu'en le bénissant, pour son peuple et pour lui j'ai versé tout mon sang. Quoi? Je verrai mourir celui que j'ai vu naître. Ai-je donc trop vécu pour survivre à mon maître? Oh douleur, mais le ciel peut prolonger vos jours. Si l'aurore vers nous ramenait du secours, si quelque fugitif, aidant mon bras débile, vous portait avec moi vers un plus sûr asile, j'écoute, mais partout un silence de mort. Va, je n'attends plus rien des hommes ni du sort. Si seulement, adieu, si je pouvais encore étancher d'un peu d'eau la soif qui me dévore. Hélas, j'en cherche en vain, dans ces arides lieux, nulle fontaine au ciel ne réjouit mes yeux. D'aucune source au loin je n'entends le murmure, pas une goutte d'eau sur la pâle verdure. Eh bien, tiens, prends mon casque, et là, dans le vallon, descends, et remplis-le des ondes du cédron. Faut-il le laisser seul, aux tardives vieillesses? Ô Dieu, rends mes pas la force et la vitesse. Dérobez-moi, Seigneur, aux yeux des Philistins. Ne laissez pas tomber mes restes dans leurs mains. Ne livrez pas mes os à la terre étrangère. Laissez loin ma cendre à mon malheureux père. Mon père, hein, qu'ai-je dit? En ce moment, hélas, il tombe, il meurt peut-être en nommant Jonatas. Où donc était David? Michal, sœur adorée, combien tu pleureras ma mort prématurée? Le Seigneur l'a voulu. Béni soit le Seigneur. Esdras, il ne vient pas. Une molle langueur efface par degrés ma mémoire et mes peines. Un calme inattendu se répand dans mes veines. Mes yeux appesantis succombent au sommeil. Esdras viendra trop tard, Seigneur. Sois mon réveil. Où fuir? Où retrouver dans ces ombres funestes de mes guerriers détruits les déplorables restes? Sous le fer ennemi sont-ils donc tombés tous? Et moi qui les bravais, seul j'échappe à leurs coups. Où suis-je? C'est le camp. Voici ces mêmes tentes, muettes maintenant, naguère si bruyantes. Peuple qu'entre mes mains le ciel avait remis, c'est donc là ce retour que je t'avais promis. Que mon mari a changé ton héros et ton maître.
d'une heure à l'autre, au ciel, qui peut le reconnaître? Où sont tous tes enfants, dont les cris belliqueux réjouissaient mon camp? Je te reviens sans eux. Seul je vis, et le ciel, constant me poursuivre, m'arrache le triomphe et me condamne à vivre. Et je vivrai, ô honte, et je viendrai m'offrir à la pitié d'un peuple ardent à m'avilir, à l'orgueilleux dédain des fils du sanctuaire. Lâche, qu'en hardirait l'excès de ma misère, et qui, sans mes malheurs mesurant leur affront, d'un reste devant d'eau dépouillerait mon front. Non, non, plutôt 100 fois de ma main forcenée, moi-même, en roi du moins, faire ma destinée. Et puisque Dieu l'emporte et qu'il est le plus fort, chercher contre sa haine un abri dans la mort. Frappons. Mais Jonatas peut-être vit encore. Faut-il l'abandonner au rival qui l'abat? Comment ce faible enfant, de traître entouré, sortirait-il du piège à ses pas préparés? Que recueillerait-il de mon triste héritage? Un trône si croulant, la honte et l'esclavage? Non, non, bravons voir lui les derniers coups du sort. Vivons, puisqu'il le faut pour prévenir sa mort. Malgré le ciel, encore conservant l'espérance. Au destin, jusqu'au bout, opposant ma constance. Et s'il me faut tomber, eh bien, tombant en roi, que toute ma maison s'engloutisse avec moi. Mais où porter mes pas? Où le chercher? L'aurore, sur ses sommets sanglants, ne brille point encore. Qui sait si ces rayons ne me montreront pas, parmi les morts, grand Dieu, sauve-moi Jonatas. Où suis-je? Quelle voix m'a nommé? Qui soupire? Parle, qui que tu sois, que fais-tu là? J'expire. Quel accent? C'est Saül. Est-il vrai, Jonatas? C'est moi. Je te retrouve. Et je meurs dans vos bras. Mais avant de fermer mes yeux à la lumière, que le ciel soit loué. J'ai pu bénir mon père. Que vois-je, ô malheureux? Il nage dans son sang. C'est donc ainsi, grand Dieu, que ta main me le rend. Quel monstre l'a frappé? N'est-il plus d'espérance? Faut-il mourir aussi? Vivez pour ma vengeance. Vivez. N'espérez pas de conserver mes jours. L'instant où je vous parle en achève le cours. Accordez-moi du moins une dernière grâce. Que d'un fils expirant, David prenne la place. Dieu le chérit et Dieu rejette votre fils. Respectons ses décrets. Je meurs et les bénis. Quoi? Ce nom détesté dans ta bouche est encore. Dieu le chérit. Eh bien, c'est pourquoi je l'abhorre. C'est pour lui que de Dieu les décrets inhumains ont brisé cette nuit mon sceptre dans mes mains. C'est pour lui que tu meurs. C'est pour lui que je tombe. C'est lui qui doit fonder son trône sur ta tombe. Et tu veux, plutôt dans son sein abhorré, que ne puis-je plonger ce fer désespéré, l'en retirer fumant pour l'y plonger encore, voir couler dans le tien tout ce sang que j'abhorre, et, lorsque sous mes coups son sang aurait coulé, me frapper à mon tour et mourir consolé. Mais je ne verrai pas son supplice. Le lâche laisse tout faire au ciel. Il triomphe et se cache. Il craint ce bras débile. Il attend pour venir qu'un traître de ma perte aille le prévenir. Qu'il vienne, il en est temps, saisir cette couronne qui tombe de mon front et que son Dieu lui donne. Qu'il vienne rechercher parmi ces flots de sang ce sceptre abandonné, ce trône qui l'attend. Le voici, viens régner sur ces champs de carnage, viens recueillir de moi cet horrible héritage. Prends ma place, perfide, et sois
sur ces tristes bords, règne sur des déserts, des débris et des morts. Malheureux Père, au nom de mon heure suprême, épargnez-moi. Vivez et rentrez en vous-même. N'héritez pas un Dieu si sévère pour nous, et par le repentir des armées son courroux. Et que me peut ton Dieu? Que me fait sa colère? À son courroux enfin, que restait-il à faire? Près du corps déchiré de mon fils expirant, il m'entraîne, il me voit, il doit être content. Va, tant que j'espérais de conserver ta vie, j'ai craint ce Dieu, mon fils. Tu meurs, je le défie. Sa cruauté ne peut accroître mon tourment. Je tombe sous ses coups, mais en le blasphémant. Ô ciel, à nos malheurs n'ajoutez pas ces crimes. Contentez-vous, ô Dieu, d'une seule victime, que mon sang vous apaise et que mon Père... Non, non, je ne veux de toi ni bienfait ni pardon. Dieu cruel, Dieu de sang, je te brave et toute rage. Tout ton pouvoir ne peut avilir mon courage. Tu l'emportes, il est vrai, mais lorsque tu m'abats, je me relève encore pour insulter ton bras. Je ne me repens pas des crimes de ma vie. C'est toi qui les commis, qui les justifie. C'est toi qui, de mes jours constants persécuteurs, as semé sur mes pas les pièges du malheur. Et si l'excès des mois produit l'injustice, tu fus de mes forfaits la cause et le complice. Tu les punis pourtant, tu les punis en moi, mais je les vois ailleurs récompensés par toi. Ce qui fut crime, en l'un chez un autre est justice. La vertu n'est qu'un nom, ta loi n'est qu'un caprice. Et ton pouvoir cruel n'a formé les humains que pour persécuter l'ouvrage de tes mains. Eh bien, par mon supplice exerce ta puissance, assouvis tes regards, jouis de ma souffrance. Jouis, mais hâte-toi de l'épuiser sur moi. Le néant où je cours va m'arracher à toi. Oh blasphème, épargnez, Dieu clément, ô mon Père, que cet égarement rend ma mort plus amère. Ne vous souvenez pas, Seigneur, de ces discours. Seigneur, votre justice a compté tous nos jours. Nos destins sont écrits dans vos lois éternelles, nos mérites pesés dans vos mains immortelles. L'homme, œuvre de ses mains, pourra-t-il murmurer? Osera-t-il juger ce qu'il doit adorer? Ah, si la nuit des sens ici nous presse encore, la mort ouvre nos yeux à l'éternelle aurore. Je la sens au seuil, quelle immense clarté. Mon Père, jour divin, céleste vérité, que ces rayons sacrés consolent ma paupière, que le Seigneur m'est doux à mon heure dernière. Mon âme dans son sein s'exhale sans effort. Mon Père, adieu. Seigneur, recevez. Il est mort. Il est mort. Me voilà, cette longue espérance, ces destins éternels promis à ma puissance. Oracle imposteur, mon peuple, mon fils, à toute ma grandeur, malheureux, je survis. Comme un astre tombant qui brillait, qui s'efface, j'ai vu briller et fuir tout l'espoir de ma race. Et moi, vieilli, défait et pleurant sur des morts, vaincu, je reste seul, seul avec mes remords. Mourons donc, venez tous jouir de mon supplice. Vous, ombre qui molla ma sanglante injustice, dans le sang de mon fils, voyez couler mon sang. Mais je ne vous vois pas à ce dernier instant, man persécuteur, auteur de ma misère. Quoi, vous m'abandonnez à mon heure dernière? Quoi, vous ne venez pas vous disputer mon corps? Quoi donc? Connaître-t-on la pitié chez les morts? Eh bien, ma propre main vous apaise et vous venge. Recevez tout mon sang. Enivrez-vous. Grand ange, mon nom, vous me cherchez, barbares ennemis. Vous me trouverez là, sur le corps de mon fils, qui
Qui n'est tombé que mort n'est pas tombé sans gloire. Les voici. Hâtons-nous, frappons.